kadam da malitum itum Karbi Anglong lo Manipur pen ke bang aku kia tu mapan bang suri sibak do dak litum APSRC mate sar ake hai jaiga thar alang li hin pen dak Manipur pen ke bang aku kia tu mapan dim klong ke pekpon pesi social media lo kache thang la pen Karbi Anglong CM Dr. Tuliram lo hangstami alang li ban pulo la ke APSRC mate sar jaiga thar ke Karbi Anglong lo mate Manipur ban ke bang aku kia tu mapan dim klong ke pek la ke chok ji mate lagi li social media lo penang se thang mate alang litum sampai penang car pokun nanti lah bangso alam betul kanam senang lapen aku masih ahok mahok he mah nanti dah bangso lam thai itu senang nanti video le masing pun na Kukia tuhan eviction pun lain nonton tu itu Karbi Anglong untuk mas council ke rei-up ke daksi itu cini pamili lo pini thos dami hala sohut kukia tuhan election bukuge inteleke just hali only advertise panchalama advertise panchala samandela loke the next lafusna video Buka kira luksi alangi Arab amai yang seningin hala baksa hol advertise kaning ye bangke alang li CM same cheteni elbon lasi non bangke just alang li ke pila ho regional party te mate APSRC sar jaiga thar pansi non ke ako YPG pansi alang li ke laposan lam palinin palolo kaning je da hai ko nasi laposan alang li kaning je non media lo ate next video la Kita tak abu ani abu hulkimo le langdam potai itu thedam longji ahok lo itum kedam tanga phulki moyosi langnam pradate itum theglongji nasi dak Karbi Anglong ta non ponta sampridang lapen hala bangsu ka sampridang lamang kelalo alang itu mai phu kachari itu keklen kedam ke chokchi mate kamatha aphuang pong lepan kache paso thek ajoi si non ponta Karbi Anglong ke sampridang lasi non Karbi Anglong CM ta alang lijong si lepan matha thek plonte monisi ke itum Karbi Anglong ta anso sesi ka sampridang phu lasi alang li kamatha pon bang aphu bang lepan ka pating mari thejoi si itum Karbi Anglong ke kai kita kache bohong sai ki kai kita tu bel la pusana thasi non Manipur pen ke aku ki tum han alang ni lam kan ye pon advertise paklang pon ke Manipur pen ke aku ki tum han election tu lama ke alang ni ke just advertise fansi plan pon chon Ibu bapak salam kalian oke Lapusan kalian dah atomon kepacap di dia pansi alangi ninje kopi pasi ilu tum sar jaiga thar la pusana lam ninje nang kholo puludante lagi dak Karbi Anglong lo Manipur pen ke aku ki tum han jong si ilu tum men plungun pe mate election pe puludante lagi dak Karbi Anglong si ilu tum ning ka chi oi de po mate ron dhamas tami do tai ko lasi ilu tum sar jaiga thar ninje lo dak jong si Karbi Anglong jong si itu relief camp yang si pipi bilau pulante game bilau pulante alang itu hala da fansi hala si alang itu fan patu vet long po lapen alang itu Karbi Anglong lo prat sai prajam jedo hala bangso fansi alang li sar jaiga thar bang pulo de Karbi Anglong lo Manipur ban ki bang ki tum han relief camp pini Karbi Anglong temas council teman stani tupan pos ame Karbi Anglong temas council bang ki kali di kala lasi kamatha pon alang li ke Karbi Anglong CM lo lapuan matha pon thek theu ye ni si alang liki lapuson lampalinin palulu ta ninji ton thek re alang liki matha me inut Karbi Anglong CM lonte ang tan penje Manipur pen ki ma ko ki tum han malom so phan se alang tum din klom thik bi pulunte mo fikar prung iplo alang un ema alang li Karbi Anglong CM bu alang li lapuan na power be ma alang li power do bos sami alang liki cepaklang ang tang pulutante direct si cepaklang thor jik puja pan si het sarthi pangcholong lelong eviction claim no bomat na mastami alangli ang tan pen mate Manipur pen ki bang ko kitum han ta direct to eviction de pum la pusan pulang te lake moi mathang si ning choi mate Karbi Anglong si direct lake prat sai prat jam ko la si hala bangso pang samri je phan mate je ron dhama pa to deji phansi alangli pusar jaiga tharbang ke nije lo Manipur pen ki bang ko kitum han direct lift camp kimpini alang li sar jaiga thar hinpen media hoi hinpen kache thang kollo lasi alang li sar jaiga thar ke lapon ke chok cheret ke kali bosta me Karbi Anglong ratum to laposan chok chi pu kani yidun me bosta me Karbi Anglong ratum ta laposan ke ni je da haji bosta me kani je de me ke BJP sarkar
alang tum si lapuson media long kapachi thang tai ko jai ka thar pan ahok alam dip josi akahin lam hata along ke banji pan kum kan ke social media along cepang jar ke lam ka du lobe lala dona tu lasi ahok alam kaniye phan bangke akahin no si madu bang phum phim sami kaniye dam ke theglo bons tame hala karbeng lo CEM alam maniye bang si madu bang phum kita chortu dunri mate chortu dunri angtul pachanan papong papang la bons tame la eletum karbeng lo kapamisena ke thana bang phum phi han bangke je vivo paksi kangre sosi alang tu kitinda bons tame kisong ke karbeng lo ratum si na pronta na pu chichak na bom la se hala bang ke thana ke me te phana lam si ite mari je pronte hala akhen no lam si arjun pahai tu la si tum karbeng long ke nan pronta la pu si samti dang son mandel ko na automas state la karbeng long ke la pu si fir bom la son si no ne itum theglong mate a phai sa me itum kom bom lo itum karbeng long ke bihari itum si me pleng hup lo ke hala bang ke itum karbeng long ra tum ta aja ta chupu don thek the mate la non itum social media long pustame itum lam ke thana ke me amone han bang ke akhe no si ke thek long pu na pen hala ke than palinin par lo ke thana han bang si akemi mate angtur chupa udun prai pu hala bang no akemi nei lama la se dona tu itum karbeng long ra tum kamathani ke nang sot anna itum manipur pen ke ba ku ki tum han ke dak itum karbeng long lo je ala itum sar je ka thar si alang li dim klong pekwani pu bang ke lake alang ni ke parliament pekon klong nam phane alang li ke kan ji kali bos ame karbeng long ra tum si ahok tin tai pu la sin ne ben matha dam lo ni li bang ke ahok pet le alang li sar je ka thar manipur ban ke bang ku ki tum han dak dim klong pekwani mate relief camp pi bani bak lage relief camp tu tamate na tum karbeng long ra tum ta sini lo la si na tum hala hai bang matha dam pame si media hoi long stamina na tum ar bok duni mate APZ si tum han puna hala BJP tum han puna congress tum han puna AICC tum han puna la sela hai matha dam pame si na tum ar bok dum bos tame la pesan alam chini tum pame si ar bok dum thapar bon pu lake chokji jese madu bak ko pitum same la pesan ke plan ke dese kini je non ke etum sar jayga thar ke aphan ke bahari anong no thek mane adai alang ni phasi ok larason kapin chong alam the bang la na lom stame manipur pen ki bang ki tum han ke jai ka thar si na ke dim krong ke pek pon lage alang ni phasi koi hup lage arba hup lage bos tame alang ni ke lam me ke than pon aphan bang ke akhe no si karbeng long ra tum ta ke tir ta hai ko lasi hala bang ke na tum karbeng long ra tum stame matha tha la bang ke ele tum sar jai ka thar ke mantu neta karbeng long ke lam ke no ke icchat ta ban be alang ni karbeng long ososi otomas te mate karbeng long itu emprek ki long ye phan mas kai keta alang ni kabor i mate itu karbeng long ososi regenera party itu ki hai ma phasi alang itu kai keta kamon chiban la sidona tum nan tum matha pami tha ele tum BJP sarkar phan pahai donre la tamisen no bons tami alang tum ningkan kreni pleng lo non pon ta ante karbeng long kopilo kitu ge atokan no do tum han mate rong sorong bot aju kopilo them no ge tum development asai lama them lo mate kopilo tum yo lasi hala hesi matha dan itum yo si karbeng long tapson coba hong sai kachal bu sai yo si kai kita dolo prang te itum karbeng long arat tum ke mang bang he itum chunu mindat lasi nan ke karbeng long rat ta matha pami na ko lalo dan mani itum sar jai ka thar ke chatta ke chok chi bang ke avi lasi itum sar jai ka thar phanta ar bok thabarata chok chi lasi ala BJP hin ke claim aku pitum si lapusan ke claim ke karbeng long rat ta chini lo lasi dan mani itum sar jai ka thar ke nan pon da karbeng long ke lam ke no lam ke nan pon da ke than pon mang ke avina lasi itum ala social media lang ke than ta than pur lam ke itum arji desi akiminji ang tan pen ki bang ku ki tum han dak karbeng long dim klok mate relief camp bi pipon in pokelalu karbeng long to mas kanser ne si bang suni ri la bang sami karbeng long to mas kanser mang ke lapuan kamat hadam ke thek the join ne alang likan album itawre bang ke asire tum sar jayga tha lapuan ke chok chigi abi asi dona tum ini video bang ke lapuan si pajon ko karto